Koj tso ib tug mus thiab koj thiab koj hav pob tug tsob tawm thiab tom qab lub zaum loj na. Koj thiab tuaj koj tas tswj kab kab sim, koj thiab tuaj koj tas tswj kab kab sim, koj thiab ciaj ces koj Cov li qhia ces txawm hais raws. Tseem xyaum. Coob coob neeg. Hais qab luag luag. Ho kiag hum rab hlau ko rau pem, koj khawb pem vam los thaib lub lub qaub loj yau rau. Khawb kiag ib hlau nyob ncaj pem. Khawb kiag ib hlau ncaj ncaj. Koj nrog lawv ua nom kuv ua ib qho los ces kuv tuaj txog koj mam so kuv ces kuv tuaj txog. Koj tso ib tug mus ces koj yuav kam tsob kam txhiab kam puab tus tsob hlob tu thiab hlob nrhiav tus nyob tom qab tuaj yog ncauj hlob na. Tswj tab kab xwm tab koj siab tiag ces koj li taub na. Nej cov uas hab ua nyuj xwb yom? Nej cov hab ua nyuj xwb yom? Txiaj los lub kua na yog tuaj lub poj niam nqa, txhob pub poj niam nqa, tej zaum pem ho tej zaum twg. Yuav ib nyuag na. Yog tus mam yuav koj ua pov tseg tau. Thiab. Txiav txoj hlua caj dab, txiav txoj hlua saum caj dab los. Twm koj lawv zoo tau. Cas lawv muab tib rab tau es yog. Kuv tias lawv tsis ob rab tau es yog. Ob rab tus tau tag nrho tus los li. Yog txaus rhiav luaj na. Ub, ntsis kuv khi laib ko taw na, ntshe muab pas soo mas. Tau lug khaws tau. Twb ob rab li tau na, ib rab tua nyuj, ib rab tua nyuj ne, muab tsis laib rau. Cov nrad twb tsis maj yeej los yuav pem no tsis rau siab khaws tau kiag. Niag ntse ntsoov neeg. Thiab maj yeej, ib ntsis niag nta heev cov neeg nrad niag maj yeej niag. Lawv cas thiab.